Погода испортилась. Къэхъун къуажэ къуажапщэм деж сыщопсэу сэри, Къэхъун укъызэрыдэкӏыу мы ди Кавказым главный Кавказский хребет жыхуиӏэр уи ӏэгум илъым хуэдэу щыболъагъу. Япэ дыдэу къуажэм щыплъагъур бгыра. Абы бгым щыпсэухэм ауэдэу дахэу ялъагъукъым дэ зэрытлъагъум хуэдэу. Арати, си гур хуэӏэфӏу, фӏыуэ слъагъуу, слъэгъуарэт, сынэсарэт, сыдэкӏуеярэт, жысӏэу сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сыкъэхъуа. Итӏанэ иджыри балигъыпӏэм димыувэу си къуэш нэхъыжьхэм бгым, къурш лъабжьэхэм щакӏуэ сашэу щӏадза. Ахуэдурэ, ахуэдурэ фӏыуэ тлъэгъуа. Итӏанэ нэхъ армэ нэужьуи зэманри тӏэкӏу хэкӏуэтауэ ӏуащхьэмахуэ Терскол гъуэгу тхуэхъуа ӏуэху диӏэу. Абы дыкӏуэри ди ныбжьэгъухэм канаткэмкӏэ дыдашри, япэ дыдэу моуэ сызэрыӏухьэу пшэри псори зыӏукӏри ӏуащхьэмахуэ дыгъэр къытелындыкӏыу щыслъэгъуам щыгъуэ, Мы гъащӏэ псом къэслъыхъуари, сыкъыщӏалъхуари, псори абдей занщӏэу си гур из хъури, арэзы сыхъуат. Ауэдизкӏэ си гур ӏэфӏагъ хуэхъуат, си гур гъунэгъуу бгъэдыхьати, мыращ си гъащӏэри, псори здэщыӏэр жысӏэри. Абы лъандэрэ щыщӏэздзауэ, зы илъэс къэзмыгъэнауэ сыщыӏэщ, сыщолажьэ. Япэщӏыкӏэ сэ сыдэкӏуейурэ, лӏакъуэлъэшхэм абыхэм сыдашурэ срагъэса. Зэрыдэкӏуеинухэр, итӏанэ езым инструктор сиӏэу зызгъэсэжа документ къызатын щхьэӏэ. Иджы сэ езым щхьэхуит сыхъуауэ цӏыхухэр дэсшейуэ сыщолажьэ ӏуащхьэмахуэ и щыгум. Зэи сигу икӏыжынукъым а япэ сызэрыдэкӏар. Иджыри даудизэ зыдэмыкӏами, абы нэ нэхъ гукъинэж зыри хъунукъымэ. И пэщӏэдзапӏэр умыщӏэм кӏэухыр пщӏэкъым жыхуиӏэращи, шыбзыхъуэ лъэпкъыр дызэхуэсауэ щытащ дэ. Мы Налшык санаторие гуэрым Чайка жиӏэрэт ар минитӏрэ бгъу гъэм. Шыщхьэӏум И дапщэми сщӏэжкъым, ауэдэ гуэру дызэхуэзауэ щытати, апщыгъуэм ди лъэпкъым и нып къаӏэтауэ щытащ абдей. Адыгэ щӏалэ фащэ цей щыгъыу, шым тесу, сэ къиха иӏыгъыу дахэӏейуэ нып ящӏауэ диӏэщ шыбзыхъуэ лъэпкъми. Апщыгъуэм сыдэкӏынуи сигу илъу, уже зызгъэхьэзырауэ, тӏэкӏуи си ӏэпкълъэпкъкӏи сыхуэхьэзыру щыту, апхуэдэу ирихьэлӏати, псалъэ быдэ стауэ щыта. Ди нэхъыжьхэми яжесӏат, мы ди шыбзыхъуэ лъэпкъым и ныпыр ӏуащхьэмахуэ дэсхрэ абы тӏэкӏурэ мащӏэу щызгъэуфэрэзам дауэ хъурэ, дауэ феплърэ жысӏати, уей ар ауэдэу пщӏамэ къытхуэмыщӏа щымыӏэт, жаӏа. Арати, си япэ дэкӏыгъуэри мы ӏуэху дахэри зы хъури сежьа. Сежьэри, Гъуэгури гугъут, пщӏэрэ, цӏыхуибл дыдэкӏати, проводник дызышэм нэмыщӏ тӏу дынэсауэра. Арати, дауэду гугъу семыхьами, сынэмысынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Сыкъехыжмэ, ди нэхъыжьхэм я нэкӏум сызриплъэну сымыщӏэу мис ауэдэу ари къару нэхъыбэ къызиту а сызэгупсысым, мо игъащӏэ лъандэ сызыхущӏэкъуу, сыздеблэгъэну сызыхуейуэ щыта ӏуащхьэмахуэ и щыгуми, Псори зэхыхьэжри, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ дахэӏейуэ дыдэкӏуея, дыкъехыжа. Нобэ къыздэсым дыдокӏуей, дыкъохыж. ӏуащхьэмахуэ щӏымахуэ дэкӏуеигъуи щыӏэу щытащ япэм, нэхъ дэкӏуейгъэу сыту, ауэ гъэмахуэ дэкӏуеигъуэ жаӏэурэ ауэдэу щытащ. Ауэ къапщтэу щытым щӏымахуэм дэкӏуеиж щыӏэкъым ауэдэу. Гъэмахуэм уэс телъыр нэхъ хуэгъэзауэ дэкӏуеигъуэмрэ къехыжыгъуэмрэ нэхъ тегъэщӏауэ щытщ. Абы щыгъуэм дей июным и кум щыщӏэдзауэ июным, июлым, августым и сентябрым ику хъухукӏэ дэкӏуейуэра цӏыхухэр. Ар нэгъуэщӏыпӏэ къикӏыу япэ дэкӏуей, етӏуанэ дэкӏуей, мис ауэдэу, ар сезон уэдэу къищтура. Аращи, ӏуащхьэмахуэ а лӏэужьыгъуэм удэкӏуеин щхьэ нэхъ мащӏэ дыдэу махуитху, махуих ехь. Погодэр хъуу щытмэ, ауэдэщ, ауэ мыхъуу щытмэ, тхьэмахуи пфӏихьыну, тхьэмахуитӏи пфӏихьыну. Псори зэлъытыжар мы хьэуара. ӏуащхьэмахуэ узэригъэблагъэ, и дыгъэ нурыр къызэрыптригъапсэра. Аращи, япэ, ну, дэкӏуеигъуэхэр япэ махуэ, етӏуанэ махуэкӏэ пычыгъуэкӏэ зэпыудауэ щытщ. Япэ махуэм зы лъагагъ дыдокӏуей, зы кӏыхьагъ докӏуэ. Етӏуанэ махуэм тӏэкӏу нэхъ лъагэу дыдокӏуей, Тӏэкӏу нэхъ кӏыхьу докӏуэ, мис ауэдурэ. Ещанэ махуэм приют одиннадцати жери абы дыдокӏуейри, абы уже пробное восхождение жыӏэу дощӏ, дыкъохыж. Итӏанэ день отдыха жери зы махуэкӏэ, зы жэщкӏэ зыдогъэпсэхури, жэщым дежьуращ дэ, сыхьэтищхэм, сыхьэтитӏхэм дыдэкӏыура, ар дэ ди лъэныкъуэмкӏэ. Аращи, ауэдэщ, зыхуомыгъэсауэ, уэ удэзышым ухуимыгъэхьэзырауэ укӏуэфынукъым. ӏуащхьэмахуэ куэдым жаӏэжкъым, арау дэкӏуеигъуэ лъагапӏэ къэс зы бэкъуэгъуэ иӏэщ, бэкъуэгъуэ къэс зы бэуэгъуэ иӏэщ. Аращи, абыхэм ар сыхьэт механизмэр зэрызекӏуэм хуэдэу зытебухурэ сабий садым яшэ сабий цӏыкӏум хуэдэу ахэр хуебгъэсэн хуей. Тэмэму бакъуэу, тэмэму бауэу. Абыхэм хуомыгъасэмэ, нэмысыныр шынагъуэщ. Угужьей хъухэнукъым. Псори зыщыгугъыу ара япэ итра. Дауэду мыхъуами, цӏыхум и гур сабыру щыбгъэтыфын хуей. Зэрынэсу къызэрысыжынур, дауэдэ ӏуэхугъуэ къэмыхъуами, И псэр псэууэ къызэрепшэлӏэжынур абыкӏэ арэзыу, ар хьэкъыу кӏуцӏрыкӏауэ щытын хуей цӏыху дэпшейм. Япэрау, цӏыху къэс си бгым кӏапсэ алэрыгъукӏэ ипхауэ щытщ сэ. Дауэду мыхъуми, дауэду мыджэлами, дауэду къэмэхами, сыт къыщымыщӏами сэ къызэрызубыдыжыфыну сщӏэу ауэду сщытщ. Итӏанэ цӏыхум и нэгум, и нитӏым ущӏэплъа нэужь, хузэфӏэкӏынури, мыпсэлъэжыфми къыбжиӏэнур узыхуейр къапщӏэу щытын хуей. Аращи, абдей уже е къебгъэгъэзэн хуейщ, е хущхъуэ гуэр ептын хуейщ, е зыгуэру сэбэп ухуэхъун хуей апщыгъуэм дей. Уи ӏэпкълъэпкъым хэлъ къаруракъым жызоӏэ мыбы удэзышейр. Уи гумрэ уи псэмрэ илъ къабзагъэращ удэзышейр жызоӏэ. ӏуащхьэмахуэ фыщыдэкӏуеинум дей Тхьэ фелъэӏу. Хуитыныгъэ гуэр къывитыну, фыкъригъэблэгъэну жызори, иныкъуэхэри мэдыхьэшхри, ну, нэгъэсауэ кърадзэкъым, иныкъуэхэм я гум дохьэри, Тхьэ йолъэӏу, сытри гъэщӏэгъуэнраӏэ. И нэхъыбапӏэм а зигу къабзэу елъэӏуахэр псори нос, ауэ мыдрей къызыфӏэмыӏуэхуахэр уей къагъазэм. Е я гур къыщохьэ, е зыгуэрурэ я ӏэпкълъэпкъым емызэгъыу, я акъылхэр зэкӏуэкӏыу мэхъу, жаӏэр ямыщӏэжу, зэрызащӏ ямыщӏэжу, ауэдэу мэхъу. Ауэ и нэхъыбапӏэми зыкъызыщӏеуфэри, моуэ и нэщхъ зэхэукӏам хуэдэу ӏуащхьэмахуэ. Лъагъуэри умылъагъуу, жьым укъиӏэту укъридзыхыжу ауэдэу уохъур. Хьэлэмэтщ, псэ зэрыӏутыр къыбощӏэ занщӏэу ӏуащхьэмахуэ. Мы лъэныкъуэмкӏэ сыдокӏуейри, адрей лъэныкъуэмкӏэ сыщохыж, адрей лъэныкъуэмкӏэ сыкъыщыдокӏуейри, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ сыкъохыжри, ауэдэу шынагъи сиӏэжкъым, ауэдэу гузави си гум къищтэжкъым. Моуэ нэхъ си гур ӏуащхьэмахуэ щыщ сыхъуауэ, ар псэупӏэ щысхуэхъуа хуэдэу сыщытщ. Плӏыщӏрэ плӏырэ сыдэкӏуея сэи, зэи тенджызыр слъэгъуакъым. Морэр дауэдэу зэрыплъагъуу жари къызоупщӏ, ауэ плъагъукъымэ. Мыткӏэ укъаплъу щытмэ, гъэщӏэгъуэнраӏэ. Моуэ зыгуэрым сатыру иритхъам хуэдэу ӏуащхьэмахуэ и зэхуэдитӏыр щытщ. Мы дыгъэ къыщыкъуэкӏымкӏэ укъаплъэмэ, нывэ къыр фӏэкӏ плъагъукъым, къурш пэнцӏыв фӏэкӏ зыри плъагъукъымэ. Акӏэ дыгъэ щыкъухьэжымкӏэ уплъэмэ, мо бгы сэтей лъахъшу, удзыпцӏэ защӏэу щытщ. Мыбыкӏэ зыри нывэ къыр фӏэкӏ умылъагъуу, мыбыкӏэ удзыпцӏэ фӏэкӏ умылъагъуу, ауэдэу угуэшауэ щытщ, гу лъыптэу гъэщӏэгъуэну а зым сыдэкӏуеихукӏэ срогушхуэ. Илъэсищ ипэкӏэ пщыкӏух гъэращ, къапщтэу щытмэ, пщыкӏутху, пщыкӏухра Виктор Николаевич Котляров жери диӏэщ дэ краевед. Ӏейуэ цӏыху хьэлэмэт, цӏыху пэж, лэжьыгъэ куэд Къэбэрдеймрэ Къэбэрдейм щыпсэу цӏыхухэм лъэпкъ къэс ӏуэхугъуэшхуэ яхуищӏауэ Ауэдэ щӏалэ бэлыхь диӏэщ. Абырэ Егъэн Ибрэхьимрэ къызэлъэӏури Русский географический обществэр илъэс бжыгъэ гуэр ирикъуу абы я нып дызагъэхауэ щыта. Нджэ абы я ныпыр щыдэсхым щыгъуэ генерал, по следам генерала Эммануэля жери модрей лъэныкъуэмкӏэ, псыхущхъуэ лъэныкъуэмкӏэ къыщыдэкӏуеин хуейт. ӏуащхьэмахуэ и Сыбыр лъэныкъуэмкӏэ жытӏэнщи, нтӏэ щӏыӏэ лъэныкъуэмкӏэ. Арати, хъарзынэу дыкъэкӏуащ Хижина Олейникова жыхуиӏэ 3700-м абыи жэщитӏ нэху дыкъыщекӏа. Иджы дэкӏуейр си закъуэпцӏинэщ, зыри гъусэ згъуэтаӏым. Ауэ мор нэгъэсауэ ар дэхьеин хуейт. Жэщым жэщым и зэхуэдитӏым сыхьэт пщыкӏутӏхэм дей дежьа, сыхьэтитӏхэм дей вагъуэр Удэӏэбейу улъэӏэсыным хуэдэу вагъуэр плъагъуу, изу икъухьауэ дыкӏуурэ, нэхущыр щыщӏитхъхэм дей дыгъэ тӏэкӏуи къепсащ, хъарзынэу дынэсу дыкӏуэу жей моуэ зы метрищ щищ къэнэжауэ пшэ лъэныкъуитӏымкӏэ къэкӏуэн щӏидза. Арати, тщӏэну дымыщӏэу иджы а дыщыдэкӏуейм щыгъуэ, Сноубордист жысӏэнщи нэхъ къыбгурыӏуэн щхьа, а лъэрыжэм тет, лъэрыжэ зыбгъудэт закъуэм тетхэм щыщ щӏалитӏ дэкӏуеину хуейуэ, зэрыдэкӏуеинур ямыщӏэу, приютым а Хижина Олейникова жыхуиӏэм дыщӏэст гузавэуи, сэ жесӏа, сэ жызӏа фыдэсшеин, иджы фыкъесшэхыжынщ пщӏэрэ, ауэ Сурэт тӏэкӏу къыстефхын жысӏа. Арати, уей птетхынмэ, уей птетхынмэ, ауэ дыдэшей, жари. Абы шей зэфэнхэр, я шхын тӏэкӏухэр си плӏэм илъу, я ӏэмэпсымэхэри, сурэттеххэри сэ сӏыгъыу дыдэкӏуея, си ужьым итурэ. Мо пшэр къыщытрихьэм щыгъуэ езыхэми гузавэ я псэм къытрилъхьат, ауэ сэри сынэмысу хъунутэкъыми, фымыгузавэ жысӏэу дэсшейурэ, уже адэкӏэ кӏуапӏэ имыӏэу уафэр гъуэгъуэн щӏидза. Мылыр кӏанэу къещэщэхын щӏидза димыгъаплъэу. Ар зыритэкъым, ар ӏэмыщӏэфом хуэдэу. Иужькӏэ дакъикъэ тӏэкӏу зэрыдэкӏыу щыблэр уэн щӏидза. Арати, занщӏэу яжесӏа, метрэ щитху-щитху ди зэхуакурэ докӏуэ жысӏа, гъущӏу фкӏэрылъу хъуа псори хыфӏэвдзэ. Дгъэзэжым нэхъыфӏ, дгъэзэжым нэхъыфӏ жаӏэурэ къыхагъэщти, мом къэнэжам дауэ зэрывгъэзэжыну жысӏэурэ дыкӏуурэ дыкӏуурэ япэ ситти зэ сызэплъэкӏа сощӏэж, итӏанэ мы си щӏыбагъым къысщыгъупщауэ сымыщӏэжыхыу Башитӏыр хыфӏэздзэнщ жысӏэри моуэ сыкъэувыӏар пщӏэ. Башитӏ фӏэкӏ сӏыгъ сщӏэжаӏымэ. Башитӏыр зыӏэрысхыну успеть сымыхъуу моуэ хэстӏэри щызэплъэкӏам щыгъуэ ледорубымкӏэ моуэ, ну, секунд бжыгъэщ ар. Нэфӏэ, моуэ нэфӏэ бзий гуэр зэрыслъэгъуа сощӏэж, акӏэ зыри сщӏэжкъым. Арати, куэдрэ сыщылъа, мащӏэрэ сыщылъа. Мохэри къысщхьэщыту сыкъэтэджыжа, зыкъэсщӏэжри, сеплъри, Щыблэ къызэуаурат. Сыкъотэджыжри соджэлэж, сыкъотэджыжри соджэлэж, мохьэр мэгужьей, си ӏэлъитӏым ӏугъуэ къыхех. Араӏэ, иджы си насып сиӏэти, мо башитӏ хэстӏамкӏэ разрядыр щӏым хыхьэжа, ауэ мыдрей псыфу щытам контакт игъуэта ӏэлъэхэр къызэкӏуэцӏриудри иса. ӏэлъэхэр унэм щӏэлъщ иджыри фэеплъу. Ауэдэу ар ӏей дыдэу сигу къинэжа, иджы ар жысӏэр сыт, Русский географическое обществом и ныпыр абы иужькӏэ нэсхьэсыжа. Абдей сурэт щытесхащ, итӏанэ мо щӏалитӏми хъарзынэу хущхъуэ гуэрхэр яӏыгът абы теухуауи, ахэр сагъэшхащ, шей пщтыр дыкъефэу дынефэурэ цӏыху сыкъащӏыжри, сыхьэт зыщыплӏ сытеса нэужь сыкъехыжыфаура. Пэжыр пэжщи, е дыхьэшхэнщ, е емыкӏущ, е сэ сщӏэрэ. Цӏыху губзыгъэм къызэрыгурыӏуэш жыхуиӏэращи, сэ сыкъехыжа нэужь, мис мы цветыр пщӏэӏэ, плъыжь, удзыфэ, щхъуантӏэхэр зыри сымылъагъуу сыщыта сыхьэт бжыгъэкӏэ. Фӏыцӏэрэ хужьрэ фӏэкӏ зыри сымылъагъуу сыхъуа. Арат ӏей дыдэу сыщӏэгузэвар, нэф сыхъуащ сэри. Зыри слъагъужтэкъым, мыбы сеплъти, мы удзыфэр фӏыцӏэу слъагъут, плъыжьым сеплъти, Фӏыцӏэу слъагъут. Арат, уэс закъуэр хужьт, адрейхэр псори фӏыцӏэт. Абы ӏейуэ сигъэгузавэти, ар хэкӏыжри, етӏуанэ махуэм къабзэу слъагъуу щӏидзэжащ, ауэ си ӏэпкълъэпкъыр тхьэмахуитӏкӏэ муэдэу сысу щыта, лыпцӏэ къызэмыдаӏуэу. Ауэ хьэлэмэтыр сыт, сыкъыщехыжым щыгъуэ, Нывэ сызэплъу хъуам цӏыху сурэт хэтт. Псоу моуэ хаубыдауэ къыхэмыкӏыфу, къыхэкӏыну лъаӏуэу пщӏэрэ, зыгуэрым къимыутӏыпщу ауэдэу нывэ къэс слъагъут. Ар жесӏати, игъэщӏэгъуа хьэлэмэту Котляров. Итӏанэ абы еужькӏэ сыкӏуэхукӏэ цӏыху пщӏэрэ, сэ слъагъуу, адрейхэм ямылъагъуу Сыдэкӏуеихукӏэ сыхуозэ. Е цӏыхубз хуэпауэ, е цӏыхухъу, жьакӏэшхуэ тету, кӏэдыгужь гуэрхэр, щыгъыныжь гуэрхэр чэтхъауэ ящыгъыу, мис ауэдурэ срохьэлӏэ. Сэ солъагъу, ауэ адрейхэм ялъагъукъым, мис ауэдэу сыхъуа. Хьэгъэжей Беслъэни дызыхуэзэхукӏэ жеӏэ зыгуэрым гуп дыхыхьэхукӏэ, ди щихъыр къэкӏуащ, щихъыр къэкӏуащ, жери щыблэ зэуахэм щихъкӏэ еджэу щыта адыгэхэр. Уей, ди щихъыр къэсам, фыкъэтэдж, жиӏэурэ сегъэбампӏэ тӏэкӏу ауэдэу Беслъэн Хьэгъэжейм. Адыгэм ди щыгъуэ махуэм, майм и тӏощӏрэ зым, урамышхуэм дытету дыкъыдэкӏуейт. Япэ диту, ныпышхуэр тӏыгъыуи, сщӏам ари сигу къыщӏэкӏар. Иджы мо урам псор блэкӏыпӏэ имыӏэу иубыдауэ уфэразэу дэкӏуейр Уеплъым уи гур хегъахъуэ. Ныпри напэ жыхуиӏэра. Иджы Абубэчыр Мурзэкъаным дэрэ дызэгъусэу дызбгъэдэтти, абы жесӏа, Абубэчыр, за, мы ныпыр зи дахагъ, ӏуащхьэмахуэ и щыгум мы зи инагъ тедубгъуамэ, дахэ хъунут, за, екӏу хъуну, жысӏати, къызэплъри занщӏэу. Уей, жиӏа Шыбзыхъуэ Казбек, ар къытхуэпщӏамэ, мы дунейм адыгэ лъэпкъым тхуэмыщӏа щымыӏэт, жери, Арати, ауэдэу уей-тӏэ сэри хъууэ щытмэ сщӏын жызэри, майм ар щыӏа шыщхьэӏум, а илъэс дыдэм шыщхьэӏум и тӏощӏрэ тхум ӏуащхьэмахуэ ауэдэу дыкъыдэкӏуейуэ, адрей лъэныкъуэмкӏэ дыкъыщыдэкӏуейт, мысту. Ари по следам генерала Эммануэля жери Ибрэхьим къэзакъхэри шэрджэсхэри Псыхуабэм къыщыщӏидзэри шым тесу къэкӏуа. Сэ мыткӏэ ӏуащхьэмахуэ лъабжьэ псы хущхъуэм дей. Поляна Эммануэля жери щыӏэщи, абдей къыщезгъэблагъэу РГО-м я ныпыр къызату, ауэдэу дыдэкӏуеин хуеят къэзакъхэри, шэрджэсхэри дэсшейуэ, итӏанэ балъкъэр щӏалэхэри ди гъуса, ахэри дэсшейуэ дыдэкӏуеин хуеяти, ауэдэу дахэӏейуэ зыхуэхъури дыдэкӏуеящ, ауэ ныпышхуэ зэрысӏыгъыр зыми ящӏакъым дынэсыхукӏэ. Иджы ныпышхуэр зэрыпщӏэщи, метрэ пщыкӏузрэ ныкъуэрэ и кӏыхьагъщ, метриблрэ ныкъуэрэ и бгъуагъщ, килограммипщӏ и хьэлъагъщ ныпым. Ар тшэчауэ щытщ ауэдэу. Арати, дыдэкӏуея хъарзынэу. Абдей а махуэми егъэлеяуэ цӏыху зыбжанэ ныдэкӏуеяуэ тетхэт, нэгъуэщӏуи щӏыпӏэ куэдым къикӏауи. А ныпыр щыдукъуэдиям щыгъуэ зыми и фӏэщ хъутэкъым зыкӏуэцӏытхыхукӏэ, къеплъу хъурейуэ къэувауэ зыкӏуэцӏытхыхукӏэ, я фӏэщ мыхъуу, я фӏэщ мыхъурэ ауэдурэ зыкӏуэцӏытхри, ари абдей тедубгъуэри къэдгъэуфэрэзауэ щыта. Шэрджэс щӏалэм къикӏа, Шэрджэс къалэм къикӏа, щӏыпӏэм къикӏа щӏалэхэри егъэлеяуэ абдей къыздэӏэпыкъуауэ щыта. Къызбгъэдэувэри, я гур хэхъуу, я гур хэхъуу ауэдэу мыр дауэ къыдэпхьея жаӏэу Ауэдэу къыдэтхьейри, тедубгъуауэ щытащ, ари гукъинэжу. Сэ си псэм гугъуехьрэ хьэзабу телъар цӏыхум жепӏэкӏи сыткӏи зыми къагурыӏуэнукъым, пщӏэрэ, ауэ абы нэгъуэщӏ хьэпшып абы и хьэлъагъыу налкъут налмэс унэсым къуатынущ жаӏэу, пщӏэ, дыщэ къэп абы унэсым къуатынущ жаӏэу уи пщэм къралъхьэу щытым пхудэхьеинукъым. Мы дунейм теткъым абы шхын щхьа улӏэнущ мы ерыскъы килограммипщӏыр абы нэпшэсрэ дэпхьейрэ абдей щомышхыжмэ псэу укъехыжынукъым жаӏэу щытми, удэкӏуеифынукъымэ. Е шхын щхьа улӏэну, е къэбгъэзэжыну, е мылъкум ӏэщӏыб пщӏынущ. Удэкӏуеифынукъым, ауэ адыгэ ныпыр уэ уи щӏыбагъым илъу, ар уэ уи гум дау, уэ къыпхуагъэфащэу къуатауэ, ар уэ уи пщэм дэплъхьау адыгэ ныпым Мелуан бжыгъэкӏэ цӏыхум ар ялъагъужыну, адыгэ лъэпкъым абы щыгуфӏыкӏыну, ар уи гум щилъу ущегупсысым де, абы уи ӏэпкълъэпкъраӏым къару къозытыр. Нэгъуэщӏ къару гуэр къыкъуокӏ зыщӏыпӏи зыгуэрым къует. Ар абыкӏэ укъэхъуауэ, абыкӏэ уапӏауэ, уадыгэ лъэпкъым къыхэкӏауэ щытын хуей. Е уиукӏын, е унэсын, тӏум язщ. Мы дунейм теткъым а зи ауэдэ хьэлъагъ нып фӏэкӏ абы пхудэхьеин жыхуиӏэра. Пэжу жыпӏэмэ, щӏэх-щӏэхыурэ слъагъукъым, ауэ щыслъагъуу къысхуохъу, итӏанэ дызэрыдэкӏуеяуэ щытар е дыщыдэкӏуеинум дей солъагъу пщӏыхьэпӏэу. Сыщылажьэ дыкъыщыувыӏэ унэхэр, дызэрыдэкӏуей лъагъуэхэр, ауэдэу си нэгу щӏокӏ пщӏыхьэпӏэуи солъагъу. Москва дэсщ ди адыгэ щӏалэгъуалэ. Ауэдэу псом нэ нэхъ къыхэгъэбелджылыкӏауэ абы нэхъ елэжьар Ларисэ Хадибаш жери зы цӏыхубз емынэ унэ диӏэщ дэ адыгэ лъэпкъым. Зи мафӏэ къаблэм хыхьэну къыхэкӏыжыну жыхуиӏэра адыгэ ӏуэхум щхьэӏэ. Аслан Хъурай. Теувэж Беслъэн, ахэр Москва абы зрагъэпэщри, мокӏэ Тыркум дэс адыгэхэм, Иорданием, Сирием, апхуэдэу хъыбар ирагъащӏэри, псори къекӏуэлӏа хьэлэмэтраӏэ. Сэ сфӏэгъэщӏэгъуар мыстым Нарт ТВ жери Иорданиера зиӏэр, абы нэгъунэ цӏыхуитӏ кърагъэкӏауэ щытащ а кино къыттрахыну. Ахэри трахри хъарзынэу зэфӏагъэкӏащ. Цӏыху къэкӏуахэри егъэлеяуэ лӏыгъэ къагъэлъагъуэу псори ныдэкӏуея. Турхъан жери лӏы гуэр ди гъусащ дэ илъэс хыщӏрэ блырэ хъурэ, ауэдэу уже и ныбжьым нэсауэ, блыщӏым нэсауэ. Лӏы зи ныбжь нэса ди гъусати, ар си ужьым иту сэ къыскӏэрымыхун дэкӏуеящ. Итӏанэ жиӏауращ ари Арарат бгыми зэрыдэкӏуеяр, итӏанэ Гималайм минитхум щӏигъухэми зэрыкӏуэну зэригъэхьэзырыр, ауэ ӏуащхьэмахуэ и щӏэдзапӏэу хуейт адэкӏэ бгыхэм ятехьэжыну, ауэдэ гурылъ иӏэу къэкӏуауэ ахэри иӏуэтэжауэ щыта. Арати, ар а ӏуэхугъуэр апщыгъуэм мин тӏощӏрэ пщыкӏущым щӏэддзэри, нобэ къыздэсым зы илъэс къэмынауэ дыдокӏуей. А проектыр йокӏуэкӏ. Си закъуи сыщыдэкӏуея къысхуихуащ, а нып езгъэщӏурэ ныпыр дэсхьеящ. Итӏанэ Щоджэн Рустам си гъусэу тхуэ сыдэкӏуеящ а проектыр абы дэрэ зыдэтӏыгъыурэ, Хьэгъэжей Беслъэн си гъусэу дыдэкӏуея, Молэ Артур жери ари ныдэкӏуея ди гъусэу. А Молэ Артурым Андемыркъан и уэрэдыжьыр щыжиӏа. Гъэщӏэгъуэныр а проектым хэту Хьэгъэжей Беслъэн, Щоджэн Рустам, а Молэ Артур, сэ ауэдэу дызэгъусэу дыдэкӏуейри, апщыгъуэми ӏэнэ лъакъуищ си плӏэм илъу дэсхьеяуэ щыта ӏуащхьэмахуэ. ӏэнэ лъакъуищ махъсымэ литрищ Хьэгъэжей Беслъэн ищӏауэ, итӏанэ кхъуей плъыжь зыкӏэрыс ахэр дэсхьейри, ари си плӏэм илъу дэсхьейри, санэхуафӏэ щысщӏауэ щыта тхьэлъэӏу ӏуащхьэмахуэ и щыгум. Ахэри диӏэжщ, видео дахэӏей щӏауэ проекту диӏэщ ахэри. Ауэдэу хьэлэмэт куэд щытщӏа, хъуэхъу дахэ щыжытӏащ, адыгэ лъэпкъыр тхуэузыншэну, зыкъуэт дыхъужыну. Олимпиадэр екӏуэкӏт абы щыгъуэми, Олимпиадэм щхьэи дэ ди цӏыхухэр текӏуэну, ехъулӏэныгъэ яӏэн щхьа ӏуащхьэмахуэ дыщехъуэхъуауэ щыта, Хьэгъэжей Беслъэн ди нэхъыжьу, ди пашэу. Апщыгъуэм тщӏа экспедицэм, проектым диаспорэм щыщу адыгэ щӏалэ зыбжанэ хэтащ. Абыхэми мис жаӏэжауэ, яӏуэтэжауэ псалъэмакъ дахэ щыӏэ, хъыбархэр щыӏэщ. Абы дэкӏуейуэ къехыжа нэужь куэдрэ псэлъакъым ахэр. Езым я псалъэ яӏэмрэ а ӏуащхьэмахуэ къарита, дауэ зэрыбжесӏэну, эмоцэмрэ пщӏыӏэ. Куэдыӏуэ хъуати, псалъэ гъэбелджылауэ жаӏэныр къахуэмыгъуэту мыпсэлъэжу щысащ а зыкъомыр. Итӏанэ къыщиудри жаӏэн щӏадзауэра. Дэ жиӏа, модкӏэ мыбы дыщымыгъуазэу жиӏа, тхылъкӏэ тлъагъуу жиӏа, интернеткӏэ тлъагъуурэ дыпсэуауэращ жиӏа дэ. Дэ ди нэхъыжьхэм Мыр зылъэгъуам зыжраӏэжахэр куэд щӏауэ псэужкъым, жиӏа. А зыжраӏэжахэм зыжраӏэжам къыджаӏэжауращ, жиӏа дэ мыхьэр. Ну, лӏэужьыгъуэкӏэ къищтурат абыи. Дэ мыбы дызэрыщыгъуазэм теухуауэ, жиӏа, ӏуащхьэмахуэ и ӏыхьэ щанэ цӏыкӏу тщӏэтэкъым, жиӏа, хъутэкъым, жиӏа. 1% хъутэкъым, жиӏа. Ауэ дэ иджысту тлъэгъуамрэ Мыбы цӏыхум къызэрыдбгъэдыхьу дэ хьэщӏагъэ къызэрыдахар, дэ гуапэу къызэрыдэпсэлъар, дымыцӏыхухэ цӏыхухэм бысым къызэрыддатар, жиӏа. Ахэр си фӏэщ хъуӏым, жиӏа, илъэс бжыгъэкӏэ тхуэӏуэтэжу тхуэжыӏыжыну, жари ахэр иригуфӏэу кӏуэжахэу щыта. Кӏуэжахэм ящыщ илъэс дэкӏауи, илъэситӏ дэкӏауи къагъэзэжа яхэтхэщ. Ӏуащхьэмахуэ дэкӏыныр ар уи гъащӏэм и теплъэ, уи гъащӏэм и гъуджэ къищыгъура, уи гъащӏэр зэрекӏуэкӏыр. Гурэ псэкӏэ абы ухэмытмэ, ар уи гум щымыщу щытмэ, удэкӏуеифынукъым апхуэдизрэ. Ну, ахъшэ гуэри, улахуэ гуэри пэкӏуэу къыболэжь, уи зэманри макӏуэ, ауэ уи гурэ уи псэкӏэ абы уемытамэ, ар уи гум дэмыхьэмэ, ауэдэ гугъуехь зыпылъ лэжьыгъэ пхуэщӏэнукъым. ахъшэ къудейкӏэ. Ӏуащхьэмахуэ ущыдэкӏкӏэ бгъэщӏагъуэу ӏуэхугъуэ куэд къохъу, цӏыхум къащощӏ. Япэрауэ бжесӏэну, сыхуейт жысӏэжыну, хэзгъэщыну пщӏэрэ зы ӏуэхугъуэ гуэр зэрыхъуар. Ари къыщыхъуар а ныпышхуэ щыдэтхьейрат. Ныпышхуэ дэсхьейуэ си плӏэм илъу, цӏыхуий дыхъуу, Шэрджэс къикӏа щӏалэхэри ди гъусэу, мыдрей щӏалэхэри дызэгъусэу зыгуэр къытхэтт абы. Ауэ, ну, жысӏэнщи, адыгэтэкъым, адрей лъэпкъхэм ящыщт. Абы къыдищӏара хьэлэмэту? Къыдищӏар зыриӏым, абы ӏуащхьэмахуэ кърищӏэжара сызыхуейр жысӏэжыну. Зы псы пытулъкэ закъуэ диӏэурат литрэ ныкъуэрэ, псори цӏыхуий дефэнуи, дыкӏуэрэ дыкӏуэрэ уже и щхьэщыгум дыщынэсам щыгъуэ, моуэ зы метрищэ къэнэжауэ, метрэ щэ ныкъуэ тӏэкӏу щӏигъуу къэнэжауэ жыпӏэну, псы тӏыгъыр къищтэщ, тӏысщ, ирифщ. А пытулъкэ ирифам къинэжар хыфӏидзэщ. И щыгъынхэ лей щыгъхэр щихщ, и къэлътмакъ цӏыкӏур зрихри, псынщӏэ ӏейуэ мо зызыгъэпсэхуар дяпэ ищурэ, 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 япэ ищщ, дэкӏуейщ, ӏуащхьэмахуэ и щыгум нэсри, а гъущӏ хэтӏа цӏыкӏум дей зыкъигъазэри псоми тлъагъуу, сэ япэ сынэсаш, жери къэкӏия. Арати, унэсам хъарзынэт, лӏот, дэри дынэсри, дэ дыщӏэнэса ӏуэхугъуэхэр зэфӏэдгъэкӏа, мыдкӏэ ныпхэр дыубгъуа, дэтхьея ныпхэм сурэт тетха, дэ сурэт зытетхыжа, дыхъуэхъуа, ӏуэхухэр зэфӏокӏри дыкъехыжын хуей мэхъури, уей дыкъехыжурэ, мо псы хыфӏэзыдза япэ ищар зыри къэмыхъуам хуэдэу къызэфӏэмэхэн щӏедзэ. Къокӏуэри мэджалэ, къотэджыжри тӏэкӏу къызэрыбакъуэу мэджалэ, къэкӏуэфӏымэ, зыгуэрым и псэ хиуда, и лъэ щӏиуда. Арати, лӏот тщӏэжынур. Ари анджыгуэру зэ си блэгущӏэм щӏэту тӏэкӏурэ къэсша, нэхъ ӏей хъути, си плӏэм телъу къэтлъэфа Артур Колычев жери, ари си гъусэу айтӏум зыпэдубыдри, абы дэрэ ӏуащхьэмахуэ и зэхуэдитӏым къэсыхукӏэ нэхъыфӏ къэхъужыху, ну, абы нэхъ укъехыжыхукӏэ, нэхъ укъызэфӏэувэжурэ уохъу. Тӏэкӏу нэхъ къэбэуэжыхукӏэ, и пӏэм къиувэжыхукӏэ, зэ ди ӏэблэкӏэ тӏыгъыу, зэ ди плӏэм телъурэ ауэдизу мыхьэнэншагъэ къыдэзыщӏар къетлъэфэхыжауэ щыта. Аращ, ӏуащхьэмахуэ уи гъусэу ущыдэкӏуейкӏэ цӏыхухэм зэи лей епх хъунукъымэ, лей епхауи пхуегъэгъунукъымэ. Си лъакъуитӏыр зэблэкӏыу къысхуэкӏухьыхукӏэ сыдэкӏуеин си гугъэу зызогъэхьэзыр. Ну, ди гъащӏэр куэдми мащӏэми тщӏэкъым, ауэ сэ си профессием куэд псоӏым, куэдрэ псоӏым жыхуиӏэращ, ауэ Тхьэм жиӏэрэ гъащӏэ къыдиту щытмэ, сыпсэуху, узыншагъэ сиӏэхукӏэ сыдэкӏуеину, хыфӏэзмыдзу сызэрылэжьэнымкӏэ ар адыгэ лъэпкъым псалъэ быдэ изот. Мис, Тхьэм жиӏэмэ, зэманри къэблэгъа, лэжьыгъэми щӏыдодзэжри, сыкӏуэнущ ӏуащхьэмахуэ дыкъегъэблагъэ, Тхьэм жиӏэмэ, дылэжьэну, цӏыхури дэтшеину. Аращ, дынохъуэхъу, хъуэхъури фӏыщӏэри зей псори уэращ.